Biamono kigimo mwanchu morigelia ba television ya Ndizi TV magaroba engia bia kigima ekeroga ndete kurigelia television ya Ndizi TV ngo sabo kwabera estimango nyegerera hasini niga egie koleta itilaf kidogo korende amanganonsi abekirwe bia kigima na nigo twasoira somorobiri obwe Ekeumbu una nagote ya buri tangani asigika gichwi kibere na nyakoba somorobiri obwe Ekeumbu na umorisia Josephat Amisi ne rombo atrete bia kigima biamono kigima na jide kora rusie vumbi bono na iranire kinde ne chinguru kigima elinde to akomorobiri yo bunega nerie buna butambe biamono asonsi kigima Ndizi TV digital Ndizi TV News Digital Facebook no gotonyora garia yanda YouTube otonyore Ndizi TV News no gotonyora garia rinde uri morobiri yo kurwa chinse mochonsi ensengima inche Facebook ni gokonyora buna John Kibati biamono kigima unana gote ya bulitangani mugeni one oikira se studio nigakuru kwa Honorable Benson Nyagaka rinde bamo bagete Mariachana nigakuru kurwaria se wodi ya ibeno imeye county ya Kisii na buri chukura asentunde ya etayo mutinyo gatano gatatu mwako eta iga riango ntebiale na kiko nyarikana Steve Arika amorogonyerete ense kigima akaire kirogo iki nigante bya abori tukorwa asikia makirikia ANC tukwonera mange imeye county ya Kisii merobiri yaje na bwigo ayande amange kigima bono senge ichebiro bya chire tinte tinkole chinga kichinyinge nigote mwari ni kigima mheshimiwa werebia asante na mukongore mbia mono kabisa mbia ande kabisa karibu Ndizi TV asante bia mono kigima yes bono kojana nabatebiri litari yao lakini intage to batebya je weka abasongo bagota bana right from the horse mouth batebingo abarari umurari na abancho bategerere na bari barigererete nchasa Maria tangoro ku Benson Nyagaka Mariachana inche no mwana inyiboira se kenyero kya Nyamacho ase ward ya ibeno na omugaka tata the late James Misaro no mongina mama Eunice kwamboka sagati igonta itego nga oyo minto ninde ne family yes ninde no morugane Christine amana abana bana nyasanse senire na borob na ndire ndo murari bwango iganya sana nse noro chenje ne mu mureke bagi na ndi ntwanyoro mwana onde okay mbia mono kigima na chinguru njiro so kenene kinta itego ngeringa yes mbia mana singe njomo atwariga nirgo chagaiga mwariga kinde yonse yo gukwana igoro yo burai boito ase chinkonko inye chense yes especially ase Kisii County ward yeto ya ibeno amona constituency ya Mariachana na bonta itenga ninde tayari sana yes tukwanira mangana aya agenderete ko gocha okay yeah bia mono kigima bia mono kigima mwancho murigeria boniga na bekire garia link YouTube ya kigima na go Facebook ni gobono ikagaria rinde musani onde no yonde barigeria mangana yo asenchirere engia kigima bono mwishimiwa watebire no iboire igaria nsemo yeibeno yes no iboire gotira yes na ki no abu no somete skuru yo boroso nga yuchete asensemo ya masomao inche gongi boire ekenyero kya Nyamacho village yes ngagende skuru ekoroku Nyamacho primary yes na somete skuru ekoroku Nyamacho Ekeumbu primary yes na somete skuru ende ekoroku Chirichiro primary chinyinge sana ngiye ko era skuru echiga kera na ikonya gosoma yes amanyete tukinete korwa chinka chire chense sana okay Zachine na bakonya na mangana bobesa bori bwa kabeiro bakebori ngakiri tu ariko rukanga chibas chi activity yes chabori chinge chiabora wanyoranga na ande wasukire ko chimwena ande wachiranga yes but nyasa onkonyire no na kore tamata mwana ko Nyamacho primary school yes ngaso school ko Kirwa high school yes ngachako kore school yane ya form 4 ase secondary school ko ibeno secondary school okay kera na kore te korwabo nkagenda nga join school ya Great Lakes University of Kisumu okay ngakora course ya psychology counseling okay so nche nimbwate obumanyo banene kugo kwana na mwanya bantu okay mirengereri okay nechikosi chinde nkorete na mangana HIV nkorete mangana amange nkorete mangana carbo counseling nebinte binge yes so kuruga abu ngachanganyore miremo ne NGO yes na korete ase nyagitari etene ya level 6 yire taunia na korete nyagitari ya Ekeumbu na korete nyagitari ya ibeno na korete nyagitari ya Irondi ngakorire nyagitari ko kunyamasibi by then yarenge dispensary yake neboniga nkamanya go join politics okay yes bia mono kigima
bono gwatebire kwa korete mirimo abiko no gwate experience rende aso gukora mirimo. Yes, I have bono experience. ngai wachakira mangana siasa nkikiagara kwarengererio so siasa libo kwareko no musamo kore experience ubatene kanene duratebe na ndo bumanyi go none talent ubwatene nenene nkio tarengi gukorera emirimo ye gusinogenderete elindo rasavu abantu wikimya ke 50 gosiriri chimbuje cyakire umanye wasobrai. Omararincha I started serving people kerendo moke. Okay. Inche kerena chagete amangana yobo Kristo. Yeah. Kerena soete kanisa. I was a pathfinder leader ase kanisa ya ne anyamacho SDA. Yes. Na ande nkabe youth leader ase nyama SDA. Nkamanya kurua abu kerena so high school. Yes. Na inche na abege tukobe prefect. Ya na atenireta mangana noroche nindagerete ninja na atenireta mangana nindagerete ase school. Jikoni yes. So kurugabu naande kerana enda Great Lakes inje narenge student leader but tu abate satellite campus here in Kisii. So obora yobu nango nyagokena kerana so ango korega asiane bona ase nyagitari. Yes. Nabantu bande tu ariko bwaterana nyasaye nankonyete. Yes. Nkabwate si abantu baminto kerana ariko banyora regardless even okoru osenga yokoru I supported my people. Since then ngatware kerengere ringa nintegete konyora a office eri igorake eyonko nyara go serve abantu abange. Yes. Tindigo kana nyagitari nari ko nyago serve abantu but abantu banga baisa go wake simia baisa ko gotebi. Yes. Now bago bear witness na konyete at that time. Okay. Na ande after that na so siasa na ande nkagendera. Okay. Nche siasa ande na nyachagete mwaka 2017. Before na koreta siasa ande na rengo mulengo na rego support umuskera irodinga. Then miaka ya kurmaya. Ninyo tenga kie mabaka gara chukura chiko tangasu na koreta ko na nonya gitari. Asinge njo tajito mota chukura chia 207. Yes. So 2017 kerena acha konyora na abwat siria abantu baminto bari ko buri chukura tukagendera bono kerena so chukura 2017 ngo buri kero kyo bo MCA na rigechirete. Okay. So ngatene na tu chukura asinge njo konyora na rural school. Okay. But abantu baminto koru baibeno ndete mbakire mbia mano sana. Okay. Engakie yu by Daniel omurari ngahakiru chukura. Okay. Na hakiru chukura 300 na kitu. Okay. Madando 300 kwa miaka kwa batenga kiyu. By then I was 26 years. So abantu baminto bakambwatisi. So ngateba mbia mano lakini rende rienga kia abantu bakandutana nibo kene ngia rengoro. Yes. Ngabana ambainye. Namba nye kwa beda. Yes. So kereya iko mwaka yo 2022 in between gatiga utatiga siasa. Yes. Jeninga njito kora mangana charity. Okay. Yoko konya abantu. Yes. Okonya nda abana chintakana nimbwate a number of abana abungo konya. Yes. Okonya nda abantu abagotu. Ngokonya nde abantu bari widows. Abagaka batabwati abangina usabangina batabwati abagaka babo. Yes. So I've been doing these things. To support abantu babwate mangana jigas to achiro to abakonyire to akonyire bari batabwati babwato baremero boke. Yes. Especially as mangana endagera taringa na singe njombwate. Yes. I believe egentege kekeriora akorera omuntu umukuna kere sana sobogoma bwaye. So we've been supporting and I thank my friends bali bande basoirio ko bakasoga nkonya na gokonya abantu baminto. Okay. So aso mwaka 2022 nyasa na nkonya tukatware keminane kenana sana se wodi heveno. Yes. Asitu abwate abantu barenge chi advocate abantu barenge retired teachers civil servants. Yes. You know abantu bose barenge of all those caribers. Yes. Lakini nyasaga nkonya abantu babwate imane na inche. Yes. Oyo minto Steve Arika nero tangase tu marai. Nero tangase tu nero bwete. Nero tangase tu. So rende njoma datinga rairo dinga. So I had to accept the result. Yes. Regardless. Igo otataka bana tuwanjira ni na No. I accepted. Na gota inga nchero mondo kwamini wanchirana. Asa kere IBC atangasire na nchiranite. Okay. But rende the process na bintu binde bike no bya boto botutukan. Yes. Abantu baito baibano irane tenga batembe yamono. So go gwakira chimbe. Aso ngakira chukura. Inche na beta number 2. Number 2. Na nyena arika enga kieri tu aboriti na rorenge number 2 akaba number 1.
Okay, litanga ndiko bete namba inye. Yes. Okay. Akaba number 2 agacha number 1. Igo igwete 2022 general number 2. Igo rende nyasaye no igwete ko chiga. Yes. Yes. Bia mono kigima. Asa yos kwa kolire. Tigango turi likurumaega. Maite ndio ndutagete ko babarai. Lakini liro nkurumaega. Ngikeri gwa kolire gwate gukora charity work. Kurumaega. Kende ngere gwa kolire merobelio na basae na bantu bari no barema gocha ekiyogwe yakige kubanga ki na inchebi na korete goikeragaiga. Omorari na akorire binte binge na nditari ebyo kweyakege kuba because ningegendete nona marikanya sai. I just do it from my heart. Okay. Asing enjoy gokonya abantu baminto na keriegeke nyasanse seniri na abantu baminto bari babwate goodwill yo gokonya. So twarigiri chi wheelchair for people ekinegento kemanyira sa abantu baminto. Nimbwata abana chintakana abare ase chiskuru especially na bwata abana bare gari tingonya kuba mention mono abantu babanyamanengo ase ward ye nomba manyete abana na agachirite chinyomba abantu baminto bakorugesere na agachirite nande abantu bandabo tokuruga abo abana mbare mbwata nande ase kinyoroge kurukukirwa na barabo na korete my best ngaba support nimbwate widows abange nabanga abo nabere ngo support sana asa mangana ya charity work so nabonte tekoteba nga gwara kolire twatemere gokora okay nande even outside Kisii kuna bono juice gantu arengenya tie kwari ntuenda n'abantu bande abasani kera baturangireti we went and supported some families cyabwate amangana jigas mangana ichinda ande mbabwate problems cyabo cyanyomba so ntuatemeta stware gokora at least I can see there is changes bimano kigima mwancho murigeria ni gwanda takuri yo morobiri Ekeumbu magaroba ya bono uyu gochira yame ase mokuru ase gedesini kiona mbe mukimuno Gusii kia Ndizi TV obwansu bwo Gusii sigakie chonyo ko bwate iborio gose ko bwate ngane ndo te commentera enamba nere gurugabwo namba yesimi ayo sokuri SMS ya obuche na boigo asabali bale Facebook na YouTube na like comment ya wararo elinde chigo ikachinga gichiria ninyare komosomo kusomo bori ribori elimo gosabire ko bwate kana na kilio obwate bia muno kigima bono gwasoire ase mangana asiasa gocha gocha engore ko inspire osingo ko inspire osayo tagete ko sobisi ande ake asingencho ebesere nyinge omusharo rigoro gose ande ake na utoto andi gari enene munaban inkeke kire unique kire ime yao ekioroche na ande ake tango nkwa etulibaga so again don't take whatever office it depends kera bantu ngonjerigere bari chinchira chinyingi inche tinari korigi office because of mushahara because kandi na korigi office because of mushahara ebinte na bere ngokora na reko because of politics na kinere to bogema obogema bwe family ko rwase arense so by the time nyasago nkonya ngokore school na ikira senda boniga I thank God na inche tinte koranga in one way or the other na akuni robogema bwa abantu bande babwate challenges here and there kwarari ekerengo kia nekenene if I'm given an office whereby endo bwata abana bari chintakana ngorigererio ebintu bikuru ubuna chipasari ebintu bigokoru development amangana icho widows abantu abakonyora bakunererigo orio bwate na nerero koego but because I come from a family I understand poverty to wetera bona abantu abake na inche ngatabanga this is a high calling ngende into leadership na inche mbwata abantu bamintoko boko so that I try gokonya abana bari chintakana I try gokonya widows I try gokonya umuntu omokakine this is the idea ya almost William Ruto ya bottom up if there is a bottom up idea I think yeta kerigo chakira na inche igo okunogo tagagote abana aye nigo urese ensemelia ya serikali turatebe of course ya Kenya Kwanza inche no muntu mo shirika manene Kenya Kwanza na aboliti ne chama ya ANC you are affiliated na UDA and the first time in life my tenje president no nyara ira kana ariko mo support all those years tarire nenga na singe njwa makwani nje na nyago ikana na raira ngomorore gari na onye na tinga gire tio se kwa makwani na makwani nje na kwani ro mosko ko William Ruto
naragire boye Sugoi naragire boye Nairobi twaberera amo n'omuntu okunyara wakomodeti abantu bonse asenge njugwa kwanirie ta Sugoi utambikira abantu bakoimuka kwenda Sugoi tote kuno bokima bawe chubarigi na ino bokima wajita kurigyo ngiye gokwanu Sugoi ekara muisaransi de moigire Sugoi ninkiye kobo ngiye gokorekano omaeta barayi mbare na nagote ine nchina kinire kurwa sobogimo bake kero konyora abantu bamino kwigumo bena baro aba bagopinga abantu bachire koragera Sugoi ngane ndagire gotoka amoino ase baroraira wanya korogo chika abantu bande Kisumu kori chinzu timenyeti kirinde mono ngotebeka nere ngande yake Sugoi nendagira kero kwa konyiru nyasa ko inuire inua watu wengine yeah it's not about food because no teba nganenda bono ntutokuchera aba bagukwana baromba bwatinda yeah barari oyo no muntu nyasa akonyire to an extent yo ku welcome abantu abaraina bakesana in this country lakini hata inono murayu musiko yonsi getana support rikari there is no single day no muntu koru obwate bintu isa no muntu obwate bintu lakini ingana oniri tukeri makwanya kara kwarigani nonye kwaya ye kanisa abatenganji bone lero lunch toragerega totenga kimwando oraira koragera tigankobori aino musamoke yes obwate chinguru ninkiye kogera kira abasai bategete bakonywe libali okwirwanerera aino obwate chinguru nochete skuru no somete no bwate talent ninkiye kogera yaikirenga igotokochira uri ogotoa ekiera inche korenga nibirengeli bya na somirira ire myaka ya gotira tari monto ire koboko inumuna basai osabana siasa bakebukina inki motakerete na kirengaki muminyoke gochisogo imohewe instead inwe mubonete gochaka kurunse muri gina inu chinkire chino cyugokina kubwa kogenda asumu gochikwaewa. You know, I want to dismiss narrative ya watanga ando bakanda Sugoi baego ngoenda Sugoi ingi abantu baje Sugoi bakaegwe gasi barairuki abantu baje Sugoi bakaegwe kende you know omurayo ko barigani ntutokora amasabo no muntu wegene tenyasaye ntutoragera amanyasa onseseni kwararire so ekinke bwati any debating abasaye bakotaka baego lakini asense yeto eboni especially in Kenya abantu bari skano bori abasaye bonse pri Kenya si yaikeire in as much as yora toko bwati degree chao yaikeire nga goikotu aro muntu gobwata okoboko nakia ka oromo gusiga atetenga oyoro no mwabo obwata okoboko utari no mwabo obwata muramo so inere narrative but we want to change it to go change. That is why to ajetene kwirende ya bottom up that no bo muntu omoke William Ruto bagate bore koni chingoko you can become a president you can become whatever you want kwarari so tari lazima ngakero kurwe familia nene nchengo kwa na Mariachana agaiga I know tari binto binde binene na akorire tari binto binene na achievire but na inche na anyorire rieta in this country ngo kwanira not because I have money but enchera yo kwerwanira from down kwarire botemore ko ni idea yao William Ruto gajeta asa asetore akaonia idea akata look at this abanda babere bakoboborai Raira babo William babo Musalia Mudavadi abando abaise barenga barai so that bakanyoregento nonya na ese no gari nabakonyora bunanje tata asirete tarenge no muturetio kenyoro tamanyire kende gyons but I'm trying to make myself abantu understand that it's not about the family background it's about what you have in your heart and mind asenge jugwa etebiringa buna gwikumu anyoro muntu kumubwata ainega tia basangwa te kwa ni Ruto gwa chire Sugoi aso musauri hore desperate ko riskuru tabwati kende noro chinge serikali ye ya Kenya kwanza nemo konye kindi gyonzi na kira mokonye. What I'm saying is this since serikali ya William Ruto ya sobo gambi you can just look even from Kisii ntobwata abantu bakinire ntobwata umusiko minto korkwechate no mwana ntakana no aringi serikali ngoro no mwana ntakana aringi serikali ngoro ongwa ga manyorete karaka mwana akamakonya korwe kenyoro akebwata buya kwarari osukire gochi to deliver ntobwata barayi abange bakinire boniga ntobwate nono mumuronde kwa uche simbarati au kwa na ko Charles Matoke kwarari tali muntu manyire but from zero ground no muntu tabwate mushimo teten soy mabungo tebiga
omuntu muna oyukuru kwate balitangani muna echate already no muntu obwate gento kuri serikali ina aringo muwaziri taibo Charles Matoke tali muntu intega toligero lyo muntu re desperate rule college ngwate college obwate myaka usini ebiri gento obwate ko bakone certificate lyo kaiga serikali yeye ne bwate njerera konyu musauri re desperate. Let me ask you, echate ringo renge konyare county government etaracha kwa maite lakini kwenye leo nyoreke no nkwa mamaite before na mumanyete lakini kubyale ngo musiki inkinta etakote ya basa ya echa tanchusi yange etakotera after so ete county na manyete ali yange etakotera na linge fe yake inde toligero lyo musauri desperate kabisa baneke asaba saba minto bandigerereti goika bwe karakari ya to base ko ganye binto isiko mino konye wakorire school chaka something small konye nechinyanya gosimeka konye koro moteri chaka okore bintu gete you see abantu bare narorire out of talent kwarare umuntu tamanyire pi oikire tuane a level abantu bamumanyete kwarare nabo kwara gotoka no rumorari koruga ari kenyoro kwa bwate talent yo tatokore all these things but inkware goikaga konye nkwirwanirete abarari barenga bare kenyoro batariga yeah it's about okwirwanirera okwimukireri okotema kurihinga ngakyo gwonjore bintu bikaraki bibe so I don't mean no nyino abuna kwanire no kwirwanirera okay let me talk about myself no nyitinda nyore gasi ya serikali na andi tari ngarazi manyore se gasi ya serikali lakini tuana level ogo ikera nayo ko ukomingo with these leaders na andi bago go identify is about to work karakali abantu na abangi bari bakurwa senkuru babwate the idea batimbara yeso abasaye mbaro rongorigeri bari potential batakere okore bintu ninga kiyabe taraika lakini bari mu akorire school tigakwanda batebanga bono na akorire degree bono nonde ga nincho mwarimu graduate kenyoreke so what so do something tari lazima okore bintu bya waso bwarimu you can just change inchu chaka okora kore bintu iga ekarakari things can change mwishimiwa adura ne segodi yao ya ibeno nkagete aino musamoke na inde no bwate getiro ndatebe korengana nibirengera byane ekiagera oyoregeti de Steve Rika no maite emirema akorire ne rieta bwate timanyetina inkikora chigokora kirito vauti elio chigonchuri birengererio byabantu bensemeria elio bache gugwakira chikura kira gwate bana nabo uri tumwakoria akaba namba 2 na yekera mwabori abori 2017 akaba namba 2 na yekera mwabori 2022 akaba namba 2 no bwato kwigena nga 2027 yandake na ye no mwete inkie kubwa tekirito vauti kigero skuli ryo murayoria kila litu konkomonyorore karega naria mirobirike strategy kyobwate kire to vauti ni chiaye ekyo kira kigonchuri birengererio first igonde tegota yango burayi bokorwa senyasaye nyasaye owancha monto oimukerio yomo obeko yondense no burayi obotori kobetereri kerebo gocha bore konya mbware gocha mbo koraki mbo gocha but I want to tell you my brother nonye David togo soma sebu mbabwata bamura bamwa banene bakorete bintu bamanyire but kerago chako blessed ebatete ngaka murankare akamoga kari kuri isibugeri na kwa kakare gaiga nayo warare so nonye William Ruto nere nganje tukuru example mano ntu akagire tenga serikali yetu aragota bwata system ebwata Uhuru Kenyatta ebwata basigale bonse ebwata intelligence ngaka mondo ngare gasuge tukuru ase serikali kago chakababu gechikura so it's about God warare na nchi nimbwata imani nimbwata imani but as of now tinde dio kwa na mangana 2027 aina mangana nyasaye number 1 number 2 aina mangana ya bana inji abana inji konya bukabara ikabata banga bono twikire WhatsApp because keruwe kengeli kyange nonde hiyo kira bode bwezi na baso nonya Steve na nyoro montarusi no yo rusiku omontarano maruseti kwarore na inche gosondo musaondo rasoke is not a must in bench but I think abantu baibe nomba bwata imani na inche at the right time kanya tali bintu gete bikabya beta I'm just coming bia mano kigima bia mano musamo kigima ubwate birengererio no kwegena nga bintu bikobabia musukonere na nyore libaga galibe no lindale tamagendera nseme yo mwachu muriria nalege wote na Ndizi TV boirire buya muririe John Kibati na mu MCA yo no kurigie kerugo kyo bo MCA ibe no ward agotabana kim
tumabarime jumurubiri obwe Ekeumbu gia siasa magoroba ya bono mbakomo alio kirogo akuru kwa rogo Chris kurwa bugisero raganga kitutu chache South county ya Kisii mono gigima aboigo Boniface achuka rondi ataba kurwa sense moya boge enche ataba na ole ANC coordinator Kisii county ataba na otole amo emagoroba ya bono no maide mono gigima mwanchu muri genda kurika ujumbe yawe emagoroba ya bono elio togendere kurigererio murubirio ekere togendrete igega kigima tigandara nainde onde babire iga mbaga nyabarose ekero nabaro babikire ujumbe yabo ilindi tonye ikere kigima mesha kimigere na waona kutoka Nyabisabo biamono kigima. Yes, thank you my brother. Yes, no mama ito hiyo. Una banda bana. You need yule mmoja ataba hello ndi twatebire biamono na alukurukuka nimbara uche korwa yanchere etundubari. Mariachana is my greatest friend, mwambie waiting for him 2032 inshallah. He's too young nainde na isa ine come 2032. Biamono sana. Na biamono. Yes. Biamono kigima. Bono tikana niturakuana mangana biriga ange imaiga ye county no tutebene ya Kisii bono korenga na ibirengereri byaye mangana nabara iba chorwa go ikraboniga ilinde tuligererie torole na inkikegendrete aroro ase county ya Kisii ande yake kuruchi kure kimna cyage tugochaiga ase mirobiri yakorirwe se county ya Kisii no isanegete na kendigi bibya korirwe ororo ayemno muntu ole kurwense mutrate bono isiko ake enseme serikali bibya korekanire no mugabana oboniga no isanegete na birobyo litangana. I want to appreciate Muske Simbarati ase ogochorukwae in fact ntutu arenge no Muske okorokusi esboniga sekeri macho Simbarati nyasana mukonye tenero governor yetu na intu nyasana to imogeti ntubono tubwate bendera ya Kenya otemire asari konyara ntu abwate challenges muna nchena abwate challenges in Kenya because enjera achite nyasaka mukonye kaire chikura katiga abo buruka numbu ababoke enjera ari gotindi ate to kore bintu it was not right kunya kobeka abantu ari bo buried ocha goteba tobwatie ke tokore tigike you see you are a governor ntobwate every egitengo ke okara kirigento abantu bari bago verify your papers abantu bari bago teba no takirwa kantorwa kanu you see ntu abwate na inchi nabo kinare goteba ngakorwa sende are gotema arigi abantu gete buna bono igachi agachora special committee kwa contractors the same na bare okora as workers so that abantu bane baba se koranga gaba target because barenge abantu bae so there is a way the approach nero ya rengembe but otherwise Simba is okay is doing right things and nabwate akorore kerengeri kiano mugusi regardless nga opposition kwa setore lakini naande ndo chenga bwangoiga no hara muntu bwa serikali aboroje umukonyi bumuraibwe bwega umukonyi bumugabana kuri county ya Kisii na kwana aliyengana njira geteiga ekareta mangana abantu baka emurungani na kiande yake gakunire kende ngiye kogera ukwana lakini ende ndokanyite torole na serikali yagendere ande yake oroche abantu nkwe murungani barenge na ande yake abantu batigire isiko simbali bataranya olegetalige isaine ayikuwa ariko banomo no MCA kwale ko benga kiyo boni kana bubenda kolengera in fact no MCA no roche no mugaba no tigire ke bantu bandisiko onera tigire isiko in terms of chinyomba kengese na kiro montaire at first chinyomba kera akoreta appointments chae na akorete na chorete chinyomba chons but you see constituency ejibona chire njibwata na ande kero goikora chire njibwata bonyomba bwabo kwarari especially asenkoro nyaribari ntobwata monyaribari ntobwata no moko oro mutondo muguche so when appointment buna bona sete nyaribari chakorotu ntwaro chinga chiate side yamo ya kambanana no muguche nera complaining ya no mutondo na ntwangona batwara kagwe kama na abaye gwe kama but regardless of that we want to serve people kwarari ni manyatenga there is many things coming so na nche bune governor nera ngonyara intelligence yae uchumutwaiga na bao kare bintu buna kare kipuna konya but
njira Simba akore bintu bya neta tofauti ne chigavana chinde na politicians bane. We expected matekero mwana siasa unabona William Ruto gari y'abantu bonse bari bagwete birogo barenga basani bae akabareta kuma support bakabarenta but with Simba strategy is different. In fact y'abantu areta na oneji CS n'abantu baringishiko ntoba manyeti. You see abande barwete Nairobi abande barwete wherever. You see abantu mbaro bama puate Siasa campaign. Okay. Of which njetari njengo direct what to do. Yes. Nere ne party ya ODM. Na chama nyangia okora. But njengo matainga especially the young people. Simba gajite kaga tango ngwae orikira bagaka boka county. Okorire binte county oboyibi nini. Na nchega on expected Simba because it's a young person torigerere tiko chimotuga iga nera abu atabasaye abasaye mbali bakure town ya baba nere basaye bande bakora cha studio bawe mbrembe lakini mbrembe ni bwate kengese nebone to akura baba Rogers abantu abange Rogers Simba yes baruanete nabo butuko basabera nyasaba konye Simba asaraira arengera lya manyanga abana na barumba bwate chi family baukini ngukina bale ababwatoko. Okay. Igo nganje tumurai okonyora abantu bamwa. Okay. Igo nganje tumurai okobwata abantu abake okoboko. Yes nturugo kana bagaka mbanyora bintu. Lakini just imagine umuntu okodire gaso sine obwarimu. Yes. Oritairo chireka. Nandega no arega igabegetera ini. Ategeta appointment. Ndanyora kende. Ya. No to risko ga tobwata masakara. Tukonye kobwati abarai abaiga. Tutageta ntutonyora kende. Ntoranyora. Okay. You see? Ntobwata abantu abange. Nona serikali yetu ya Kenya kwanza. Asomo waziri wetu Sekeri Machakwai. Yes. Ntoga asaine sana kwa matebi. Yes. Nande buya bwa no mwaka gotegerera. Gotegerera. So ntobwata basaba to bwat city sama ngane chi campaign na nja sana rengo yo mobo. Tokonya kumusabira nganya sama konya atoinyore. Omosike William Ruto the same. Omosike Musari Mudavadi. Abantu bonse bari barenge Kenya kwanza. Omosike mangi kwa roje na atumo so nere na bong expected nganga ki na chari gari basaya bake. Okay. I want to tell nga Kenya kwanza ntwe bangete because bari basoire bake. Mbarora babe nominated buno mu MC yo kurubwari. Yes. Na rupikiri abana bake. Bari barenge ko mubwati Siasa campaign. Nabasaba bande koruma Simba ali omurai narororo post mairura. Na rupikiri abantu bake. Koru bari barenge ko mubwati. So tutaite in this government. Not that thing abantu bakobwatsi ba ukora abantu baje nekibesa nekiguni obayibirogo bwatu umuntu oyo makore gokuro taite ko risk yo bugima bwaye asengencho yawo omoye gento at least ne yaro bugima bwaye bakareki o change abasaya bu anderete gukwanira bakonywe nabo aba baruana gaiga county ya Kisii gaiga abande bokote bakana bijipigipigi bakaruana bakabagakorera nyegetari noro chabasaya mbe mate bantu batatu aye totebe na embrembe nonde countable people bari bakoburi umuzigo monene bagotera na Simba netaya bari batera Mariachana netaya bonse pi abange baba bari bijipigipigi abuna inde bayikererwe ngaki babekirwe umuriro paka bakaruanaga bagantiga bakaenda bakayirunya getari inki ayemno musa ekerore busyari ekirabo no murayore inki ekoro chikira konywe egera basaba bagotume kubati gubobiga nabro banyore gitari gose ubuguma bwa bonchoriye ndo tete ko tebanika number 1 ntete wa advice abasaba mintu yes nto tumeka bobe because most of these people like one gentege kya maandamano ni maite ngo ikwanira tori you find that nonye n'abantu bari bagotumuko genda maandamano obaburi sababu yo kwandamana ebagataunga bayigore sava so nanyore to amogoro ngo mubori so esava geko igorungie go chenjibo ngo mabwao ngokeyero bosi ngokeyora mafuta yo gateba you see there is some things chigo koire para otakire korarengereri nonye n'ababechi pigipigi bari bantu babe lakini abana siasa nabo bako batumeka bobe kwanya romuntu nataite ko score yonde ondo te section ya boda tutagete mukwaneke na baba kwaneke but at the end of the day bono bona boda chitobwata Kisiga etora abana abamo ntuna abagusii ntubwati sababu yo korwana nganje no yo Simba nganje no yo Mariachana nje no yo Matoke no
tiga to abantu abamo sometimes kero goikaransa korengera rina naki kerengo itali umuntu minta amanyinga at the end of the day nonyengera abantu aba donations ba amanyinga bagosaba amanyinga mbali gotango umuntu bwazimio njoru amanyinga atokwa no muntu o goodwill ataba umuntu minto rwari so rabakonya ko misiro umuntu at the same time mamira ko mubekera amanyinga so wikato torendane munegesa kukyo mu Gusii tobeke politics aside anyway ntu akora ntara mangana siasa that's why nago tayi nonche korubero bono ngisa negetenga ngaki omura yoro tigakore gagambe ese myaka yetano at the right time kerego chogoika nanda bana inje baje bakare baje bate ntu onye kobeka abantu in the mood of politics so konyora bagaka no bari para basa no bari para nkireira kwana nkiruta kwana you see ngirigo tokonya bona nyasa tokonya tebona ntu bagusie mbore ature hakere kurigera ringanga ki aitokonya roboyo aitokonya rubutuma aitokonya chingeni buno mugusi anarete so that twegendereri tokonya abana abari school tokonya abantu baito akere tokoreki tusike guchumuto biamono kigima Steve Nyansikera igawataba big up my brother Mariachana ipo siku na bawataba hashtag ipo siku hiyo ndio nini yangu biamono kigima nabo igo Geoffrey Iteba igawataba Benedito Makuoro from Lusaka, Zambia, watching you live. Biamono kegima ko Lusaka, Zambia. Tuje SMS kidogo na haronda aliyeri sato through your speech you you guy you are determined to do I encourage you to try next round. You will become an MCA oyakuru kwa Ngwenyi from Omogonchoro. Biamono kegima Ngwenyi. Biamono kegima Ngwenyi. Nari kuna Enoch Machuka from Gesera even no word. Mariachana is a good boy. Thank you. We will consider him come 2032. Yes. After promoting Honorable Stephen Arika to MP position. No bagata bayo. Aina maoni ya wananchi. Ndio yana biamana singe njogo promote 2027. Yes. Ya sababu sasa. Biamana kigima. Nari gegenero ko teba kwa Ameri Nyabaro from Bomwancha tebia Mariachana bosiombuya nago kire sana thank you very much na tena bosiombuya kigima biamana mele bia kigima na inde nari ganere ulikire gatabana hai ni Julia Kiyaka kutoka Nyankororo tuko nyuma yako usife moyo biamana abantu banyankororo asante sana wako moyo igo biamana kigima ekero ndocho mwanchumu riria chitaika chito cha minyo kirega iga ndoje chirigeti chideka nkeigo echike kiza chitoko ndo mutu moko sinini goso ande Facebook na rondigere ligi ibere isato iga elinde tumenye kuendera chibosio bono mushimiwa aye kolengana muna boni gange ni miti nye 5 nebire ya etire serikali jiji county ngoroche mugabana bwe county ya Kisii na chete Nairobi kwiranira amavolium na chibesa chitumugete kurumaga nonye nabo besa taratomerwa cyo kore meremo ugo ikaboniga oroche ndobone to chaji aba gabana abana barakora meremo na besa baratomerwa a challenge number 1 kuna wana so mugabana one simbarat gata kerego face a leader ya opposition Raila Odinga amotebi atoe buna ntwe serikali time atoe chinga kichingororo so that we plan all these things you see is like no kamengombe to kwando kamengombe rio nyeri che to anda to kubwata robere rusia mabere no ori mutuna ndo konyake nungwa sama kunchara igoro ngombe ite kaleta mabere so what they are doing as opposition not Simbarat but his party leader Raila Odinga this is 6 months no nyino mwana gako beranda emetinyerenga emetinyikianda so you can't talk on measure no ni chitingo chaka ko measure mo MCO even no ntebenga tarakora bintu in 6 months time omonto to 5 years to kora mo ikino ne myaka kati yes uchumi yakongire mweshimiwa omosayo nyomire emetinye 5 nomo mongino etarachaka gutumate kuchumoino ga mamo mwabata akoburi no mosayo yone mbia karibori ati you see tari bana bonze bagutamata never do yamata takoroka okay it's okay yes abantu mbabwata nona ni mun kere kwa nyomiro musubati mubwata no metinye bere 3 mukomanyana mogenda mobenyomba muraumana yensaba yakire you see understand the character enjero umuntu wako react tigane eri apara eriyo tokoretero musubati nyomba so into noni into animal ntora kora kwarare bono none president yari kwegunganga kike inche William Ruto nde president inche Gachagua nde deputy otarachi kobeka none goti omugako riyo nareterende kupinga matokeo nando ochire but you see not experience to kokore ekero gukwana igo
serikali yo o support ya Kenya kwanza Yes. iko baso to bisi na kutotebina serikali nkoro nigo yairete kibesa wiki yo karararirie ama tukageta makeigo akaimuka naba tabange bakaenda jizo kisiko bakatumika kibesa kinyinge sana abisi kyabo kyairwe kibesa kinyinge bagore bakakigali kitribu cyekinze kisiko cyakire kinyinge sana paka bayizo stri kibesa kiribone gutume ko mwaka umugima asege kege kemidinye 5 nebire yo kababere habisi cyabere kinyinge oyo romo waziri prime cabinet secretary omuzikege Musale Mudavadi okire bagege tambukiro yo kwigora yabisi yespouse yaye Yes. yani ekorokana na priorities kirikirororo igukibegire kando bono none manifesto y'umurai bwense ozokurigire none birugo baragote babaye mama mboga ndita yobekire garia mwaka nono yomo vijana wa boda boda ebinte byose by'umurai bwense uyo go support aragote na vijana wa boda boda mama mboga abantu bokonyora banzi abantu bali bokonyora banzi abugurwanderera mbayo nono yomo ase serikali ne serikali yoroche ebwato mwerekeo yogendete kurwandara naye guchingaki onya lituko ligiye likorokana mambia goikabono ndirarokana. You see, abantu abange bayenderete kurigeria mangana appointments choka mbata itikorigeria bintu William Ruto akorire ne party ya UDA buna Kisii county gaya ntobwata abantu bairu appointments ntobwata abantu bairu nominations especially as Kisii county government. Yes. Ntobwata omwana gete enyaruka ya minto musani no koro kukwamboka oyo no musubati orenge kare twarenga mangane chi campaign bweruete kotoko genda togwa ikaranse konya torose no machaguose na mangi no arari ako tusavwe chaya okaraki at the end of the day abantu bakari this is a good character ono mondo boy karakari poni yano aro mweshimiwa kwarare yes abashimiwa abandi babakorerwa appointment barabake esi okenyuri omwana okorubu machago musinini no muntu ochore tune serikali. So it's not the must tori nga mama mboga mana boda boda abana baba oburi abayiburi babo ase bari boniga the people bari bakonyoroke lakini through the government ya Kenya kwanza ya William Ruto babere uplifted because ninyi nte bono bona anya sawa konyirore gaiga akasabuni okonyora konyoko bwato muiburi ngonyorari ngonyorari nunde naro gokorere TV atanga mwete bono kerokora kaneti ba ukor komugambe yo heta ya kwanya kwa rusiru kweren. So this is a process. Okay. Before even you muntu otarate a bottom up what do we want to do ngware president bono ya angere kobeka mangana ngoke itori chigas na teba akaruwe limit ngore totore gas ya serikali eya krechi chigas chia chire kuchigoro togoke ya magori. Yes. Subsidies ya chichi abekire lakini bado no babekire subsidies amagori ebintu obosio borairo odinga okwana ebwarenge 230 kerebe erebare ne handshake brother yae Uhuru Kenyatta obosiboni ya waikire 180 wakeire digori lakini bado subsidy tekore teyo obwoyo bwarenge 6000 wakeire digori wochansa tigango na chenkoburi yake. Yes. Ebintu bire bigo oteba bona mnu obwoyo takiro muntu romuremi na ndo obwoyo ngobwa akonyire goikaboniga na nduka kibore no bosio bwa 180 ngaibure ngobogorire 180 my brother ebintu na chaga ye studio na aragera kana aragera. So I'm just saying go to any supermarket genda supermarket and ons sababu obo sibwa 180 kwenye mboyo then bring me back to studio on tebi sabe sukari ya sukirenze ligori saba mafuta amateka tu aso serikali ya Uhuru Kenyatta elitogo chikosoro bugambi bwa William Ruto amafuta bakari 5 ajite bakachiri buibere chiri buisato boni yagende supermarket igoro nawo cha mafuta ndi tima ati sen company keri 570 something amafuta 5 liters. So this government is just trying koimuki ebintu. The only challenge keretoka enderete koimuki kotema koimuki uchumi ya Kenya ni chibase chiga omataba Kenya muna toriga twenzi njirano mu Kenya. Lakini aba Kenya mbaro baraba nene gotobwa because baki kwaire baibira amariense batwarire chibesa nkiyeko gara simbarati yakorera simbarati yagotebanga abantu mbara bakorete contract bagakana chibesa abane batete gwakana chibesa chiembeo. These are the same people barenga serikali yanana Raila Odinga before atara join Uhuru Kenyatta
gatete ng'abantu mbara baibi Kenya covid billionaires babo murade n'abantu bande abantu abukera so akwani Uhuru Kenyatta bakaba nabo bakomokorere campaign nega cia Raila Odinga kubwatia abantu barabakurumi gose nebyombe biri bibekiroro bikurwani obukurumi. But you see nerega cia as opposition leader all the time no go point out all the time go point out all the time ekinera nera abairo gutumeka kuriera yeah but bone era ko gutumeka asenjerembe you see mbuya gotebe gento nande gotebana naki enchara abantu abakenya batwarire enchara obosi bwachire igoro sukari yachire igoro kire gento gyakorereki ngaki togokora nchuto ikaranse we are brothers William Ruto nero teninde 207 go support Raila Odinga na goteba ngumuntu ne president oirire chukura Raila Odinga diri William Ruto akirete gakangusu agachagataga Kenya nene kubwa Raila Odinga lakini akaewe handshake agasoya serikali eri ya nusu mukate kwarare the same konyo muntu bo ODM ogo supported akagwakire kura nyasawa mukonyire bono irire chikura boniga ahito kumubwati tokomororera mabera lakini umanyete tege lazima na karatu arenga basani kurukarenya uko bwatisia ngoikera asigete dynamics cia change kwanyore binto kwarana turi gukora binto asenkere bwenete nonya nabo ibo ngure na tore asikinyesegia kabiri inde togendere na maburi ande kurende bantu baro bagenderete kurika karia na baro butugamba inyore Josephat Oirere Miraba agataba following biamono kigima omorai Josephat Miraba biamono kigima Robert Muruoki agataba I wish all leaders were like you who accept the result and move on. With your speech, you are determined. Ukweli ipo siku. Robert Muruoki watching from Nairobi. Biamono kigima. Dominic Ogato agataba following live. Biamono kigima. Biamono kigima. Sarah Mokeira 12 igataba kurwanya Nkongo following ipo siku Honorable Benson. Abo Robert Muruoki wiranira agataba na unga ni 180. Gabo nabuli gete kigima obonde mbura teba bole 174 cooking oil 10 kgs maguta nali gete gabo inja nanga ine no aba na inja ba kon family nanjira na go ikato ete duka inje ngetra nje duka digere ilie ke maana na kigere ni dense ekiagera tinda getito yo mondo bonga points jitaraba jaya nari ga nero kulika agateba kurukwa nera kurukuna tikango ndaraliga iga ase SMS kidogo niko ndani agateba kurukwa omo General Sylvester Obegi kurwage komo Mwembe I salute you sir you are a good leader na kuambia ipo siku na agateba iga Mariachana God be with you from Orabi Nyabisabo mbia mono Orabi ne na agateba iga awe nere agateba kibati Obegi jidosi abo let him answer the questions as you ask. One, what is the role of PM's wife? Libori elio alikwalika enaliogo jereli tokoirana kuwa mutimo komokeigo elina liago chakera elinda ira nelina ki omo prime cabinet secretary oigore irwe abisi yahaye egasi ainere ebese yenga yikurwa akobeka nere sikatiba ebintu mnebyo ngoirana liole niyo muno mwanchu murigeria agendera kuri Ndizi TV obwansubo mugusi nabo kwenda YouTube Ndizi TV News boigo Facebook niko togotoka na Ndizi TV News Digital elinde oendera kuri murubiri kidaka tokoira nibere choka ngoira na tole asikinyesegia kabere tigatora asiba mache elinde mai kwirana bia mono kigima. Thank you. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu
Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naine vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu Murigeria ba television ya Ndizi TV marobengia ekeroge ndrete ko yirigeria mna nagotebia uyu no murubiri bwe Ekeumbu ochira ye mase mukuru television ya Ndizi TV television nambe yemo asiriro bari ya Gusii no boigo isiko ya Gusii nensinkima byemo no kigima uyu no murubiri bwe Ekeumbu omogeni one igakorukwa honorable Benson Nyagaka ilinda amanyikana tumna Nyagaka ndigaboriti ekergo kyo bo MCA njisa neti agadabana iberetu lakini njengo seba njisa neti atabana inde nabo atomurubiriyo bugo chakwera na geti ilinda arore na kiamangana yakoba omwaka bwikiri bwibere na 22 twarago soire siginge gige tangani twakwanire makeiga boigo twasoire siginge gya kabere ndagenda nyoka gali SSM ya Facebook toligereri bari bakwanire mangana abira atatoiga elinde toene kinga na barobunto basiekera isiko Facebook gali ndo jabantu bagosoire okigima tigancha akire kurugoro okigima tite tigonde isiko elinde bachi bambo thanks kali bantu tamagena tigayenda ara chirigibu ya kigima elinde tuchake kurugoro kigima tuligereri nanaki narugwe gokurukunga Senator Eric Bosire 001 Igawatana Mariachana is my role model, a good man who has taught me a lot. In politics, you must accept the outcome and plan for the next time. He has a good heart, always remembers the less fortunate in the society. Eric. Yes, he was my area. He was in my area Bogetutu Nyatieko ward some 2 weeks ago. Yes. Otebire Nabono will support him fully. Salimia His Excellency Charles Eshuya Matoke na whatever. Gavana yeto. Bia kabisa. Tina Onuonga. Atakona ipo siku mheshimiwa. Tuko na imani na wewe. No mongi naona. Bia mono kabisa. Bia mono kabisa so support My sweetheart. Bia mono kigima. Clinton Ondigi atama watching live from Egesakio Ngongi representing team Eric Nyaberi. Bia mono kigima. Bia mono. My question, yes, my question to mheshimiwa. Yes. Ya ni amepanga aje 2027, what's the next step in his quest for political leadership? Abana inchi baacha koteo. Abana inchi kwa mwabari. Okay. Josephat Mwengai password ataba well represented from Thika, massive. Teberie omurayo yo arende yekogera no murayo ari ndoro memirwaye egikogera oburayi nobo kongu achiere siasa ngora. Bono siasa mondo tayo gwata ke bungu. Yeah. No William. No gotema. No nyara iro dinga. Yes. Yeah. No gotema. Na lego goruna Senator Eric Bosira kwirona gotema insanako ya Matoke niko ndani mbiamono kigima. Ombati Richard, I'm your strong supporter come 2027 inshallah. Thank you Ombati. Rael Mofa Kefa goteba nimbaroche korwa gianchere Tundubari. Mariachana is my greatest friend. Mwambie waiting for him 2032 inshallah. He's too young na inde na isaine come 2032. Mbiamono kigima weekly faranga o Mwancha ligata watching you live from Nairobi Kareni. Thank you. Biamono kigima mesha kimigere ataba nawaona kutoka Nyabisabo biamono kigima yule mmoja biamono kigima
ase ogotorikira gocha kaige magoroba ya bono iliyo kwenekia buna twarigireria SMS cheno ntociekero ndeici ko kigima mwishimiwa bia muno tigatugenda se libori ria borigwa no mo oyo mobwa abarigeri baito nigabori na ki abisieye yomo ngina buomo prime cabinet secretary omuske Musalia Mudavadi kolengana naye abisieye igacia inerei na hindi chibese cyotumika koigurunga ichikorwa before kereto wate prime minister Raila Odinga ntu abwate nonyene president first ladies nabangi nabo ntu bwate women agenda sometimes again tekeke gutaka kia rauna nabangi nabamwabo so the president nabwate clear agenda yabangi na nenjira tateko support sekwende to ya bottom up so omongina wo mo cabinet minister omongina Rigathi Gachagua omongina William Ruto sana no cho omongina William Ruto boni gana ngokorara mangana ya yo support ya bangina abana ya nebinte billions so those are the agendas nothing big so we can na into to promote ya bangina aba kwarari tobarete tobaze goikanga bana bonore gai gomorari umuntu nabwata nereke huwa bwa abategendukia ya tonyora office gaiga ngasengenja bwa ngabana ari umungino ngera ta konya ka ba computer chimaga nera koregento kwarari so what a man does na umungina nera bako ko umuchando bo bakenya no uri nigente kere nona sigatiba na umungina aigoruo bisia you know the president has powers a constitution nemate powers that's why no ko choro ko we cabinet yo prime kwa chete so ask me no nyeno mwana minto matiangi kera chete ko banga nero tenete CS Jones ngaye constitution ye gataba it's because the powers the president yabata gotaka gokonyo emeremo abantu baroko beka kare kwa rigereri capability yabo yo gukora ibintu bia mono kigima umuraibwense muske urukenya muske William Ruto sabu kwa bero muske William Ruto na chicha imeye county ya Nyamira nabwo ni county ya Kisii emero benere menge yakwanuga ari hagetikie ndege egende industrial park nabo igo bintu binde binge damu ya Bunyunyu University ya Kisii airstrip enegatiye bintu binge byakwanete emero beliria ayimno mwana siasa kuruwa konkurwa Gusii kwarenge ari gochaiga ande yake noro chine miruburi nekira nebori kurwa se ya jitakero oligere kira chita pogere na arwete miruburi inde ne ndere to kore inde tra kolekana emiruburi ye arule places chinyinge oroche ne kolekana soro konkurwa Gusii. Number one, yes. Why I say so? William Ruto number one, no more Christo. Number two is a honest man. Why? That is why aba Kenya ba morora even after a president ya betororo ya mutigete isko aba Kenya bakariye ringo umuntu yo nabwate nkorengia umuntu is a honest man bakamachora nkingo goteberigo since serikali ya Uhuru Kenyatta to akirete Uhuru Kenyatta chukura William Ruto ochire in Kisii many times ochangere chikanisa cheito ochangere chisukuru obekire chibasi akorire bintu bye chipara ko initiate government projects so ne bintu biriago teba ngokore kabire so ni mtu wa kusema na kutenda mbionzi boli bya kolekanire mweshimiwa of course ebintu bitare gokorekana bike mbiri sabotage ya serikali ribaro cyo twarire ekiagaso kyogochuko ko so after Uhuru Kenyatta but most of the things akorete bona say tari ibeno na chagete KMTC ya KMTC yu yagendereire to where at the level umujumbo oruororo no mujumbo soete na ni mo maete no muntu bw'abantu zairi janda na chagenderere the agenda ya KMTC yu ebinta chagete sita na chita changira chikanisa ya na chita chaka buna bono nyari bari masaba kero mujumbe CS Machagua renge na chagete para yerambe pare yibuna chete boni ga tatenge bintu biri serikali yansi yekirete no na renge serikali go bwatania go so ande pare yu na akarete kweren na ichagete na cheta mabukari akaru bas na cheta akore bintu south mogrango ojobori no mo bishop oito gaiga mairura na chete kanisa mahata agachanga ya akorire bintu so bintu biri akorire na bya bantu baruche so
keroko au burai abantu ngurigeri barenga ninki ogoteba nande ninki ogokora mushimiwa abantu bande mbare bakogosa umurai bwense buna nigare campaign agendete ko promise no riore campaign tayamanyeti na numurai bwense hare bono eyenenga ki implementation talienga ki yogo pledge on siasa gweta no nyako pledge eke ejine chinga ki arumurai bwense nero bwate steering emereme bwende gokorwa tali yogo pledge na ndojo tokoreke give me one thing president yate abire tarakora Mbaro bago kwana namba ebintu nebingi tujage gukwana nkiatarakora n'ebintu nebingi ikera ebintu promise ti wekera boniga n'ebingi biro bitarakorekana tujugoja ko binemu yo turakora chingaki tutarakwanira biri important. You see a president karaje Gusii was very clear na kwanete igoro ya match muna bona kurua se constituency nkuru amangana ya match arike gati yes amacha yuga chagete kurwe regime ya renge ntangani but ya match ukera bete igago tirimboka abantu nona basunike bako yenyora abantu bake gati abanyana batanyabwati abanyari bari Ekeumbu batanyabwati abanyari bari seto ibeno kyogoro kerasi mbabwati machayo but bono chiro omentre chibesa omentre njera tokonyora machayo kiro mwana nchi achakora because now he has the government okwana irigoro ya mangane chipara ntwaretere tu project ye university ya Kisii ya eyo takere go partner ndutakere ko roseri gwe kwirende na sana aria kigatirogoro na chaga kuona igoro ye chipara na chaga kuona igoro ye cancer center ya enchera ko chwe equip ebinto ntwa chagete cancer center agaiga na kuona about roads na kuona igoro ye school yetu ya Kereri akuona about Nduru boys akuona about Chuni mixed akuona about Kisii high school akakuona igoro ye binte bingi so all those things aje to kuona agaiga is the same things akorire kurwa sande na into etaro yo morayo itogocha Kisii buna boniga Kakamega county ya beta igaiga ya twadire egetikie chinege togende so mata banandi Eldoret mbabwate Kisumu mbabwate nande kenengera abagera muina so na into mugusii abagusii baite bategete bakore biashara nande no mate no mugusii akwerwanere tutagete mugusii bono bonegetiege kiende gato promise of which we support ya na tebete eidagece kebe gusironga usikebe ku moino nyangoso so abantu bali bakorigereri nabo bagoche korigereri barira barigereri aito komanya segetige kobeku kiendege komanya gigeta kiene ngana nero bae ngirgia suneka ngiregi gitakeire SMA ya cheki alenye sironga koranga na indu kungusana na nkororo yasune kankia ngoro but the challenge is expansion ase expand yegeti kebe kiendege taiyo kwarari that's why they suggested either sironga asiri bagarire gosemo inari asiri bagari korta but akatigera barayi bagusinga ngaki ekenonye ninche president nonye ni no momanyeti ngotomara abo officer bae kurugoro bamaite kuru yigeti kiende gasige koba barigeri sironga barigeri na muino koba konyoranga noge kore kuchimwina ari nyangoso nyacheki sawa koba konyora muino gaiga aso mugusi yako boka saa 2 asoe 45 minutes no Nairobi akore biashara bya imo kyo musigo airane naraje gure duka abuna bwa bagusi banje taigo inara maenda tutagite tiango bori ndekaiga umushimiwa mukoro mugabana bwe county ya Kisii omusike James Ongwae no yokabiro mu women rep bwe county ya Kisii mongina Janet Ongera wiki asobwango kigima mbaya so etekia makia UDA mbale bagote babuna miaka yabo elia yobwansu ya elire no bachete effect teyo kindenge yo barete toro aye muno muntu bwense mo ya UDA o support nike maina kuruo soro konkoruo gusino he bachete effect yende teyo bakolete gendunge yo bachete komento. What I want to say yes intubone serikali ya Kenya kwanza etutete kobe komo Kenya amo regardless of the age and gender na bintu binde byonse so umuntu agotebanga Ongwae na bawa Janet mbakoreta kenda serikali Ongwae no muntu bwakirite chukura akanya chukura 200 na zaidi muntu ito gochaka komanda rate Janet Ongera the same lakini baru sidi Janet baru okay Raila Odinga tari kende is not tabu atikiro kende gyonsia no ta akego tanga Raila Odinga tari kende asikenye Raila Odinga has followers just the same like
James Ongwae Janet Yongera n'abantu bandi ntonye ko bakubona Marieta mano but these people mbabugata abantu babo Ongwae kerasoete serikali enero ngo mutangani n'abegeta abantu bayegasi n'aheta abantu chi contract n'abugata abantu nabo bakomuririga bateba muna na inche manyete mbwata abantu bana abake bali mbwate bali nakunina no kabako kwane n'Ongwae n'akariteki n'abwate what I'm saying the agenda ya William Ruto ne president yeto ya Kenya igate tukobe como Kenya amo regardless that's why no mwana minto simbarati nonya ulengo opposition por chimoiso ne kere president yarenga ne roro gatabie president ngomonto ona arubwa serikali ko ku Charles Matoke moikeroko inkegente kikemineti aba Kenya aba Gusii etotagete tokore ebinto amo if there is anything kego promote mu Gusii akine tigatura chamo ebitine bibyanka ebibinde byabo Ongwae babo Simba ebimbada ebire maga ekaten lakini as of now if ogocha ku Ongwae amo Simba arati n'abaraya babande anda CS Ezekiel Machoko oyo torokiri omubweka nomuya asamangana yechisemi ngwarara mu Gusii sana tokonya abana bagakora matemo yesana and we want to tell CS yeto ona andate ko bwato mu Gusii boni yana yo ikaranse tekero ke bwate bintu CS ikaransa to basa ko bwa Mario gya yandari ko rusiko gaiga because abantu bari ska abandi bakuga nto bwati marube nto akara to ebine binte bike CS tari ero ko riga bari but chi opportunity chiri chiko toka mu Gusii ne ero someti abana abangi tiga konye and I believe ncheno musani o CS Machoko chiskuru chetu chire Kisii nchita kere ko ba improved moiso ne narenge skuru ya Masocho igoro naro chiskuru ya Masocho nero among the schools buna Kisii school chaba kerali Nyabururu ne chine cha perform skuru enja akrobia naro a few challenges we are representing those challenges to CS Machoko so instead yuko rwani umuntu itochoruru no nyamati yange bana arenge mutwariga na korete bintebia ocha so mu Gusii only that to te kotanga muntu ne bwansi yoirwe gasi ase serikali tema gotegerera ninki abana inji batagite bakurusino konya na abana bakuri ko bosikari dikiyama bagamake konya ne chipara chitakeire to bekere chipara konya ne chiskuru chito improve schools konya ne principal abanda abantu baraba ke batakere ko promote them so that at the end of your tenure kero kurwa se serikali yega osigwa zikiro chike wango kende abantu bagatebanga nche igonda because yomara reflan nero mbwate toko boko and I believe as a CS ito Machoko omo Gusii kero korigerere unlike before aba iroro Gusii abwatanire ngwara no na bara inarigere news eno na bara ikuru Nyamira bakamata yokorire gasengia lakini andre gutubwatani ebintu biri president yakwanete abibwati abantu abatoriska una tutwa babwati sitikuru Kenya kwanza arigere team ntwabwate bloggers muna bono ntubwate Kisii hot seat ntubwata abana bechinsana ko bari gokonyo mu sani one Matoke ntubwata na nche ndimbwata abantu bane ko rubeno I wish tokonya chi opportunity kuiborera abana babande so that nabo bache igoro byomono yono mwishimiwa amandamano nagendrete wiki ya kabiri yaitete abantu barakure batari bakange bari batatu bane abantu batigira cinko machimbe abanyanyimbo batigira cinko machimbe abaralia gwaro kina barobu na bakoleirwe na barobu batigira cinko machimbe wiki ya gatatu soere Jumatatu na inda mandamano naro kolengana na report kiriji andrete kurukuro somo bwazi miyo la umoja iko ikabonika ayengo support yora mandamano na inde amandamano ayoroche serikali mbobe mbiye gokora ase ogotuma abanyanyimbo bachikurutira abantu bago demonstrate peacefully kolengana negative bateba one thing I'm saying amandamano aseri chiko nancheire peaceful demonstrations echitu arigere South Africa akonyora a leader of opposition abuata ine na bana inchi ababuate tamako bako walk bagotebanga this is what we want na ande babuate kurwa sebagotara kurwa mbaka kurusa 7 mbaka saa 10 bakora bagenda ka bateba mangana ito naraya but the difference bone ire Kenya ga mono moske tusigete sana Raila Odinga is
abantu baitu kera bakoirwa maandamano nagote inaboririe abasaa bange Raila agoteba ng'atete esaba iguru so esaba gekoiguru komobori omosaa inke gochaka gokonya ng'ayanda irotebete so what teisaba yoka togo single out esaba yoka ngoteba abande bari bakogenda ngwarrauri bakwandamanaria abang'ine bako koro kichinda bagwaka gisugurie barageta enchara nero obogima mbo kongete tari bonsi bakoende bara asingi isaba. Let me ask you, yes, pianga tainga ngaki those are personal interest chimonto yom. Why? The year 1997, the year 2007, the year 2002, the year 2013, the year 2017, yes, the year 2022, Raila Odinga obere ka okora maandamano against the government nye ya muibere chukura. It's not about these other things. Ayetoro chinga ande akina abuate reason yoko boli. But you see, bono hakika rora teba na bago tuare sababu. Yes. Lakini bone sababu yeyega. Aya mara kabiri, mara gatatu, mara kane, mara gatano. Mpaka kero buate sitting president ekoko support. Ngwate baga ngo support kwa lengira ira. Ekero kwa ko support ngwa rocha iyo. The year 2007 Kenyans once pimba rocha. Raila Odinga, even William Ruto yoro, he was supporting Raila Odinga. Ntu rocha what happened in Kenya. Yes. And like even they win the vitimbi. Ntu arochinga obukorikana mbwa karitaki mbwa beto. Yes. But chikule jichinda gocho contest. Yes. Otebanga njiri buya. Di chikoria mwanjero enda court. E court ya rule ya motebi. Buna bana ya tete courtinga igora chisava. Okay. Bakaigora. Kende nkia lengo. E kure ya gwako. Buna nagete kure ane kurubeno. E kabaruoche ward, e gache constituency, e kanda national. E karigere ukiregento. Botutu kandi sure go sijikazi kwende chinche ikore tuya gisave chinche ikore tuya muna yata keire ekiagere ke gambe kare arwete chiko igoro buya kero mondo ya mata kete chigoro nebono nata kete nonyena boigo ngoro jabantu bari kwanda mana buya muna eli aramisi kero bali ngweta koru imara daima bagacha pipeline kero baje gosoka outer ring road neri abanyanyimbo babaruterete amarioki egiye kairira abantu abangi bakanyora chingoma nona abanyanyimbo bore banyorete abanyanyimbo roche baraisa gutiga abantu abanda mane baikesi bagoika muchando no chikoboro ekera paka kero bachakire paka kero baikira se bakurtu wa marioki nari umuchando koba ntu are supermarket y'abantu bako iba Nairobi ntwaro che supermarket Kisumu ntwaro che baka abantu bande bachiete mochari asanya nyonga igorete mochari akabeka equipment bakagenda bakachikoiba asembe berebekire. Do you want to tell me nga abantu ababono bae guribaga bagenda basoe baje studio maiga batabunge machine era ikoni weru 100 bache baibe? You see, in as much as Raila Odinga bwate peaceful demonstrations echagoteba obo bago bwasoire. That's why kwaro chabarari bande omorari agosoka kurwe gari magata yango akiru egari agosoka ebwata amakondo yakini kwaro cy'umuntu gakire. Yes, I'm just asking you. Akorwe gari ebekira makondo ya Azimio yo musikera Raila Odinga bono morari oyo no morari o Raila Odinga ose no morari bwe abu no ntete ko difanaye ninkyo manyete ekero muri field garia nkwego muri gari ekoba enebo na bako bae gari ekoba enebo ebwate gosene internet ebwate gosene bintu binde biri ko ba enebo na veo no Odinga na bako bono iga otagetenga Ndizi TV yetenerete igo bono simbarati oyo konyagendi trying to kwa field garia e county ngotoera sitogotenena yato bakana honestima asitogobu tokore bintu bito muchando kioro na kale unaona maujiano konye ne governor osomo jumbe gagosoka ku office onyoro no morali motegata chikamera chero mwamubori maswali mwakaraki mwagenda lakini is not in order ngabono mokuru ku office yae moche nane mamatenge tutete ko boria maswali mwali ko mobori office mmoko. Okay, ekine gekora bapanishwe. I don't think there is punishment. Ekiagira ngwaro chintu bakore kiale ngari abantu bare ko ba dealt with nebi bago ya abantu batayete ko rusari chi supermarket chi abana inji. That's why no ninje nari ko bori omusikera Raila Odinga nkwa muroche after maandamano abete akagenda bakumugondo bo musike Uhuru Kenyatta agachikorige chingondi chebetu nemete yabuturetu but abana mbali bakwete Kisumu
abana mbari bakwete Nairobi Raila Odinga taragenda oro do you want to tell me ngemete yo Uhuru Kenyatta ne chingondi echia muhimu kubugima buri bwa abana bari batanganite ko wenda samandamano okay asense mu yobugimaro bugima no bwengencho lakini nona ba mota kere go taipole ocho wakera chingondi ngachebiru ngembe and you see nero range demonstrations mete njare ko butoru Kenyatta Raila Odinga tathi anda banda para ngoibete chingondi cha Uhuru mbara ne bibago biara ya serikali yerete bibago bya maandamano serikali ikaira matuko mpaka yani ikaira mpaka litukuri 24 hours later naligo cha kogenda ikinege nteki yoroche serikali yakoreta you see konya kwarangeiri and abaraya banene ko rugoro batabire ngo sponsor maandamano serikali kwamanyire nonya ni kagari umuntu raro gochotia no tebanga ero mboko gukiera lakini umuntu mungao goita abande bate ngo umuntu atebete goromo go nyarebe ndio mono gaki so abuti kunyara goteba serikali ne manyete nga ningokorete bintebyo and I think na magoso President Uhuru Kenyatta ne bintu byambeta kere gosiku because you serve abakenya Raila Odinga na atakere gosiku because you serve abakenya but egento gyo kanga tabangeringa this time round tiganjirane abakenya bagete chukura banjiranete tigatimuke aganye 2027 kanye kabwata chinguru bomera William Ruto biamano gakyo moncho murigere chinsa chedo cyarire cyayikire chinsa isano jide kaisano cyo butuko bwarero bantu mbalege barikire abarigere mbere barikire go cyagaga tinde tiko batiga isiko elinde Josephat Wirere mera bagote bamandamano is not a solution biamano kigima asokori kaigo Calvin Ragira from Kerera even ward honorable Mariachana unafanya kazi nzuri I remember tuki talk kwa nyomba gesere during the campaign period 2027 mbele pamoja arika akiwa MP na wakati baigo biamano lakini to gwetinge bintu na gata ina akorete mbiro ngoko ya kana ngeko kwana bali biamano smart boy Humphrey Orabi from Nyabisabo Ibino ward honorable Mariachana has a broad future biamano kigima asogo turikira hello Dennis Mokomba Tabaka kindly let mheshimiwa be realistic unga ni 200 2 liters cooking oil ni 630 that subsidy fertilizer you go to cereal aiko and if you get you will be after quantitative struggle and you go to aggravate the price is not far from the normal prices. Let Ruto tell Kenyans the truth. Otara irane liye bindevi in supermarket. You see, tuko tuara maguria makoro tumanyiko compare. Tutake tuara lakini wani obo si obo. Obo nobo si bwa jogo wale 179 until ayana mafuta arina abere 479 koro 1000 ase oruanya tigete na handshake brother 149. Noroche egente ke bwento ko ba felt no muntu le ground taliye simime but you see abantu mbayo bakwa na muntu matango bosibwa umwananchi uri ule ground rero bwento ko feel tigatara soma SMS ibiri cyatoiga tokole akimbia mono kigima mama Faith kuro ibeno nigata ba congrats ipo siku mama Faith mama Faith mbia mono kuro ibeno nigata ba congratulations ipo siku match determined leader mbia mono kigima omuko from ibeno tuko pamoja weekend jamono sana yes na leo gata mbona Ruto anaajiri retired na vijana wengi wamesoma agateba hawana kazi inamaanisha nini Ruto ametufail kabisa na bagateba na igarigete abantu bakoro nare gotebana kibati ask him if all the promises are going to be implemented means the government has money. Have they released funds to the counties? In South Africa, opposition leader is told jaribu uone abagoteba igona onye serikali giyo to implement ibintu bichibe sanchiroro simbarata na bichibe samoiso onde kanya toramanya ana atabete ndawo chokora that's why nonye nabantu ba minto tete ko batei simbarata na promise chipasari njetali mondo yo komo kwanira mangana na tebete chale 3 million adona chache komenda believe ngo chachire ama ochi komenda baadaye so a president ya temire regardless ngabanda ngo murwani barizika mandamano ne bintu bindi bago sari bintu no boibi ngo temare yes bia mono kigima
Biamono gaki mheshimiwa Ombati Richard even represented well Biamono Ombati YRP Toti biamono kigima goteba Helena Toti with all family members tuko pamoja 2027 ipo siku boigo na roiro na goteba na Senator Eric Bosire. The demonstrations aren't about cost of living, it's about handshake, inclusivity, and the winner takes it all equation. Biamono kigima akida ikeya moyoka chese kido charire kurigeretie kamere kwaniro mwana inchi uri kurigeretie kurubeno Kenya na bwo kwinsinki mai ndito kore ikeya moyoka. Number 1 igonte tegwa kambia mono sana asengencho ye TV yetu ya Ndizi asoko ngari bageri ocha gukwana mangana makegaiya namba ya kabere ngakambia mono asenya sae aseke ukibogima na nda tokonyire tumirani na barariaba na bari montegererete ninchano morayo mokengo kina na nde onte tegotebanga tinde 100% perfect asentari gokorabia mwangorora twasirana egere tukine muntu tayibore tukare perfect so nonya bono ikina kwanire maminje ukogani kwao na asabire bona ayo ndigerereti ongabere togendere go chimotu tutwaro bosani. Number 2, to all my supporters especially kurua se word ya ne ibeno ipo siku na itakuja. So gonde tekota ye timu ya ne ya kuru ibeno ya timu Mariachana mwensipi nimbaroche mwensipi bali mwali kondigere baberi kibosire abachuka ANC especially umusani one Charles Chwe Matoke umugavana toganyererete ande US serikali rirete chiko emeremo mbeyamono sana akoruserie kobi as a family itoyons my brothers my sisters omonge na mama my wife n'abantu bande mbeyamono sana abantu bayibeno no borayi borororo this is the time yo morayi arika tigatamo chinga kichingorora koregas our time is coming and nyasa kawanja ngoikachire lakini asamoniga tigatosabera namaya ritorakine keroko kaneriyo minamaya naya yao na akobwati korumaya na abande bon speaker Kisii County kurua se serikali ya Simbarati moiman donya toto mo senator ito Nyonga na barayi bonsi abachumbe mujumbo wa Zairi Janda na timu ya mwezi na abasabira maya aso mo CS ito Kisii na Nyamira na Kenya ngima CS education secretary machagu egasio ndato gokora congratulations yasa kobwati timu ye Chinsanako timu ye Getureri timu ya Kisii hot seat timu chance cyabasaya bari Kisii to ndarete kwirwanera aba muraba minto bwatera abo asemore abana ba minta abanyaruka onde tabagosa tigatusirane yasa ngo tokonyare ipo siku biamono kigima biamono kigima ase engwani kwani yukigima andombale babere ganya simi biamono kigima na kurigere iriga igotebe gasingi kigima omuriki bwa mangana okorukwa bugongonyo kangi gagotebanga abarari abo mbabwate code of conduct ekero bako genda isiko garia no nyekero no hembali bari igarie babwate bari sira iro udinga usasimio na probuna abarari bari kiremere mororo bakore mere mego baguchinga gichabo biamono kigima. Thank you sana marario mwancho murigereria kana nditokora igari tukuria Jumamosi asokorori obwe Ekeumbu biamono kigima kinsa nonye chairire bari twakonya na Esbon Nyamete okuriria mangana technical gaiga na boigo umusubati Petra Mokeira negatia bari twabwatira na emoba yabono biamono kigima tumbera neri tukuria Jumamosi bia kibigima. Thank you biamono marario asante sana nashukuru.